Apa dia kata berkenaan dengan sifat Rasul? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhali'al fami, ashkalal 'aini, manhusal 'aqib. Qala Syu'batu, qultu li Simakin, ma dhali'ul fami? Qala 'azimul fami. Qultu ma ashkalul 'aini? Qala tawilu shiqqil 'aini. Qultu ma manhusul 'aqibi? Qala qalilu lahmil 'aqibi. Apa kata Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu? Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang bermulut lebar. Bermulut lebar ini, orang-orang Arab, orang yang mulutnya lebar, dia sesuai dengan bentuk wajahnya. Dan orang yang bermulut lebar di dalam kalangan bangsa Arab akan dipuji berbanding dengan orang yang bermulut tipis. Ya, orang yang bermulut tipis akan dikeji, sedangkan orang yang bermulut lebar akan dipuji. Karena apa? Karena kebanyakan orang Arab yang bermulut lebar fasih dan petah untuk berkata-kata. Sebab zaman Nabi, dia antara golongan yang memonopoli kalangan bangsa Arab pada ketika itu ialah 4 golongan. Yang pertama golongan tajir, golongan peniaga. Yang kedua golongan sahir, golongan penyihir. Yang ketiga golongan kahin, bomoh-bomoh, dukun-dukun. Yang keempat golongan syair, yakni penyair-penyair. 4 golongan ini memonopoli masyarakat Arab pada ketika itu. Dan mereka ini akan keluar daripada kampung mereka pada hari pertama dan akan pulang ke kampung mereka pada hari yang ke-6. Hari pertama yaitu hari Ahad, Yaumul Ahad. Sebab itu Ahad ini maksudnya satu kan, qul huwallahu ahad. Jadi hari pertama bukan hari Isnin. Isnin itu hari kedua, Isnin, Ithnani, 2. Hari pertama adalah hari Ahad, Yaumul Ahad, hari Ahad. Kedua baru Isnin. Daripada perkataan bahasa Arab Ithnani ataupun Ithnaini, 2. Selasa daripada perkataan Arab salasatun, 3. Salasa, Selasa, 3. Arba'atun, 4. Arbi'a, 4. Rabu. Kelima khamsah, 5. Terjemah hari 5 Khamis, ya kan? Khamis, khamsah, 5. Keenam tidak disebut sebagai Yaumus Sittah, hari 6, tidak. Tidak juga disebut sebagai Yaumus Sadis, hari 6. Kerana apa? Itu panjang dia punya perbahasan. Kenapa hari 6 tidak disebut sebagai Yaumus Sittah? Namanya tidak ada kaitan dengan nombor. Kalau hari Ahad ada kaitan dengan nombor, Itsnin ada kaitan dengan nombor, Selasa ada kaitan dengan nombor, Rabu ada kaitan dengan nombor, Khamis, Khamsah ada kaitan dengan nombor. Tapi hari yang ke-6, hari Jumaat, tidak ada kaitan dengan nombor. Kenapa? Karena orang-orang Arab dulu, 4 golongan ini pada hari pertama akan keluar daripada kampung mereka. Akan pergi ke gunung-gunung, akan pergi ke celah-celah hutan, akan cari inspirasi. Yang berniaga akan lariskan jualannya. Yang penyair akan pergi ke hutan-hutan, akan pergi ke lembah-lembah untuk cari ilham, untuk tulis syair-syair mereka. Begitulah orang-orang yang penyair, begitulah orang-orang yang mana terlibat di dalam dunia ilmu hitam ini, bomoh, dukun dan sebagainya. Pada hari yang ke-6, mereka yang keluar daripada kampung mereka akan kembali sudah ke kampung mereka. Akan kembali kampung mereka. Pada hari ke berapa? Hari ke-6. Waktu itu hari ke-6 dipanggil Yaumul Arubah. Yaumul Arubah. Sebelum kedatangan Islam, belum namanya Yaumul Jum'ah, tapi Yaumul Arubah. Hari untuk membesarkan diri, hari untuk mengangkat diri, hari untuk menonjolkan kehebatan diri. Jadi orang-orang yang berniaga akan pulang ke kampung mereka dan akan berkumpul di pasar. Sesama peniaga mau tengok siapa di antara mereka yang paling laris jualannya. Itulah yang nomor 1. Nama tidak? Mengangkat mereka punya kebolehan diri. Siapa yang paling laris jualannya, siapa yang paling hebat dia punya barangan, akan berentap di situ. Dan yang menariknya, golongan yang syair, sehingga akan disebut di dalam Al-Quran satu surah namanya surah Asy-Syu'ara, ya kan? Surah penyair-penyair. Penyair-penyair ini bila mana pulang daripada mencari ilham untuk tulis syair-syair mereka, maka mereka akan berentap sesama mereka. Siapa di antara mereka yang paling terbaik syairnya? Orang Arab kalau bersyair hebat. Orang Arab kalau bersyair sangat-sangat hebat. Bila mana mereka bersyair,
Wanita-wanita yang mendengar syair-syair mereka ini akan terpesona, akan tercengang mendengar syair-syair mereka. Sehingga kan kata para ulama, burung-burung yang sedang berterbangan bila mana mendengar syair-syair orang Arab akan berhenti di dahan-dahan, akan berhenti di pokok-pokok untuk mendengar syair-syair orang Arab. Sampai begitu sekali. Burung yang tidak paham bahasa manusia pun berhenti karena mendengar syair-syair Arab. Berlawan. Siapa di antara mereka yang betul hebat syairnya, maka akan digantung di dinding-dinding Ka'bah. Dan akhirnya bila Islam datang, syair-syair itu ditukar menjadi kiswah Ka'bah, ditulis ayat-ayat Al-Quranul Karim. Ada kan nampak kiswah Ka'bah bertulis ayat Quran kan? Asalnya dulu bukan ayat Quran, asalnya syair-syair Arab. Nah, dipampangkan di situ. Oke? Jadi bila mana Islam datang, Islam tidak mau manusia saling menonjolkan kehebatan diri. Sebab semuanya sama, dhaif. Semuanya diciptakan daripada air mani yang hina. Maka Allah tukarkan namanya Yaumul Arubah itu menjadi Yaumul Jum'ah. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil Jum'ah. Jum'ah maknanya jamak, berkumpul. Apa maksudnya? Kalau dulu kamu berkumpul untuk menunjukkan kehebatan diri kamu, kali ini kamu berkumpul untuk mengangkat kehebatan diri aku. Itu kata Allah. Okay? Kalau dulunya kamu berkumpul pada hari ke-6 di pasar-pasar, tapi hari ini kamu berkumpul di masjid. Kalau dulunya kamu sering cerita tentang dunia, tapi hari ini kamu berkumpul untuk menceritakan tentang zikrullah, zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ditukar namanya Yaumul Arubah menjadi Yaumul Jum'ah. Jadi orang-orang Arab yang hebat bersyair, majoriti daripada mereka ialah orang yang bermulut lebar. Maka sebab itu orang yang bermulut lebar ini akan dipuji oleh orang Arab, tapi orang yang bermulut nipis akan dikeji oleh orang Arab sebab tidak petah dalam berkata-kata. Jadi Nabi SAW dikurniakan oleh Allah dengan mulut yang lebar, yakni sebagai satu pujian kemuliaan bagi bangsa Arab, yakni petah berkata-kata dengan kemuliaan Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi SAW.